Kaze mwese je nitwa Odari Frederic muri rwa rukurikirane rwo kubereka ibikorwa ndiko ndakora by'ibijyanye n'uburimyi mu kwinvestisa mu burimyi. No munsi ngiye kubereka umurima 1 hectare isanzwe iri muri Muzinda, aho hari abamaze gushiramwe kugira ngo dushobore kwagura akarere k'ibijyanye n'uburimyi, bavyumva bafise bari passionné ku kijyanye n'ivyo vy'uburimyi. Uno munsi turiko dukora igikorwa cyo gushirako amafertilizer y'ubwoko bubiri bita Imbura na Totahara ya fomi ku biterwa vy'ibigori twateye ngaha muri Muzinda. Ubu turi mu bikorwa cyo gushiramwo ifumbire Totahaza. Hanyuma mu kurima twakoresheje abakozi, tubona badutwara uburyo bwinshi. Mu kubagara twakoresheje abakozi, gukora igikorwa kinini, aho nyine twabonye gutwara uburyo bwinshi. Cyo twiyemeje yuko twebwe igikorwa cyo twashikoye kuko tugishoboye, kandi tukabona yuko dushobora kubikora avec beaucoup de précision na dosage akwiye. Cyo gituma abakozi twashatse gushira kuna kazi k'abafundi dushobora kubikora neza gusumba abakozi. Uku mubona ino fumbire iragaruka igaturira mu gihe usize ku rugezo rurenze ku giterwa kanaka. Hariho n'ukuntu nk'ubu ndabwe nk'akarorero, twebwe tugira uku akanogo, hama nkaca ntora ifumbire urayibona ni dukeyi, nkazungurutsa kuri ca kinogo, hama nkaca ndenzako utuvu. Impamvu nuko hamwe noshiramwe umukozi wewe abashaka amafaranga kugira ngo anyereke yuko yakoze yagiye, ashobora gusuka ko byinshi. Ejo cyangwa hirya yejo ngarutse nkasanga umurima wahiye warandagase, cyangwa nkasanga yasize ko dukeye. Ikindi nacyo gituma tuhehisisa muri bune by'uburimyi nuko turamanza kurondera karite y'imbuto nziza. Nk'ubu abantu bateye zijya mbuto z'ibigori bitarinda ingwara, bijya bisanzwe vy'ikirundi usanga mu masoko hariho hose. Ubu baramaze gupompa ama insecticide, muga twegura ukibona yuko bisa neza kandi nta insecticide turapompa. Turanashobora no kuzoshika ku gihe cyaho bizorinda vyera tutanapomvye. Kubera iki? Twateye ubwoko bwiza, twarondeye hehe muri izabo, hama turabigura. Biba bizimvye nivyo, turabigura turabizana turabitera. Nk'ubu nk'iyi 1 hectare hateyemo ibiro byinshi by'ibigori, kuko birashika plus de 15 kilo z'ibigori z'intete, kandi biba biri ku giciro kizimvye. Rero abaci bagenda mu isoko bagatora imbuto nyene urabicubibona badandaza utaza ati mu bwoko bwahe bushobora gutegwa hehe, igihe kingana iki, bisaba yuko bikorera mu buryo bungana gute, entretien bizogenda gute, ama précaution iki byose ni mwisi yahe, ikenera amazi angana gute, ni ukamanza ukagira étude du sol. Nta étude du sol benshi bamanza no kugira twebwe igiterwa mu kugitera cyangwa no mu gukota itongo. Ikintu cyambere mbere ndondera ni étude du sol, tukamanza tukaraba ati mbega iyisi nk'akaroro nk'iyisi urayibona. Dushobora gusa nkasi nshobora gutera itomate, ndumurimo w'itomate, nkasi nshobora gutera itomate kuko ntazo no kwimbura. Ikindi cya kabiri, hari ibiharage babonye hari guteramwe ibiharage mugabo hamwe n'oteye ibiharage ntavyo noronka. Nico gituma ubona harimo ibiyoba, kuko ibiyoba ugiye kuraba icyo no kwita caractéristique yacu, ikiyoba kirakunda ahantu roteur iri sable.
y'umusenyi isi y'ikivuvu iterwamwo iki iterwamwo ibiyoba igaterwamwo na soja. Ikindi cyane wavuga gihambaye cyane ni suivi, ibiterwa biraganira. Nkuno mwanya jewe na twe twaraje gafuapasi turaganira n'ibi bigori nk'uko mubibona, turabona yuko bikeneye ifumbire kugira ngo bihaguruke vyone kwinanata vyari inanasi. Niho impamvu ubona turiko turashiramwo ino fumbire. Ikintu kijanye n'uburimyi hari ibintu bitwigisha kinini cyane. Mu burimyi ni business nk'izindi business, ariko kandi urinvestisa nk'uko n'izindi business urinvestisa, ariko arakabijya karimo. Nta muntu mukubitana inkokora ngo areka aragutwara abakiriya canke iki oya. Nk'ubu usanga bigutuma muri sociale abantu mubana neza, umuntu muba muhewe mubangikanije itongo usanzwe urimamwo nani wawe usanga murabiranira, ndetse ari nk'imbuto afise wowe udafise, muravugana ukamuha amahera nawe akayiguha, ndetse no kugutera ashobora kuguterera. Usanga ni community nziza cyane, ata bintu by'amashari n'inzigo bibamwo, aya nta bibamwo n'ukuri. Usanga ubanye neza n'abantu, birigisha kubana neza n'abantu kuko utegezwa kuba resolution mu kibano aho ubaye, ndetse naho iyo mirimo wawirirwamwo uca usanga bimeze neza. Ikindi naco novuga, ndashimira cyane ubushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi ku ngingo bwafashe bw'uko abatunzi bitungwa aborozi bategezwa kubishira mu mpongore, bakabigaburira biri mu mpongore, kuko kenshi na kenshi mu ntambamyi wasanga umwirimizi afise cyari ico kibazo cy'uko usanga impene ana ziragoye gukontrola, ugasanga inka abungere cyane cyane hajya muri sezobe, hajya abaye ico twita impeshi iriko irahera, ugasanga bariko barakoneshereza iyo atari huri, ugasanga nk'uko nk'umurima w'imyumbati zamaze zibuvunagura. Ariko kuva ijya ngingo yo mushikiranganje yafashe yuko ibitungwa biguma mu mpongore, nukuri abarimyi bariruhutsa. Naje nsanzwe noroye ibitungwa, je nari nsanzwe ndabitungiye mu mpongore, ariko ndabona yuko caje gifasilita cyane ku kijanye n'abarimyi bariruhutsa kw'ico kintu. Nukuri turagishimira leta yacu, leta mvyeyi, leta nkozi, kuko idahengeshanya mu gufata ingingo ziza zorohereza bene gihugu, n'ukuntu batworohereje mu kuduha ifumbire ku rugezo rwiza, aho kuntu turiha ku ma biro postale abarimyi bakaduha ifumbire. Kandi turanashima yuko ubu basigaye bayiduha ku gihe ifumbire, ntibigitwara igihe kinini, kuko warasanga nk'ubu twarishe amahera ya avance tukayiriha mu kwindwi, bagaca baduha ifumbire mu kwa11. Ariko ubu mu kwezi kw'icenda agatasi kagiye gutangura, bamaze kutubwira ati gende muri amahera ya nyuma kugira muronke ya mafumbire. Nkuno mwanya twebwe urabona yuko turiko turashira mu ifumbire, mbwa twayirose kuva kera mu mpera zo kw'icenda. Ifumbire twari tuyifise, ubu tuyikura mu nzu tugenda gushira ku biterwa atantambamye n'imwe, atagucererego. Nukuri turakeza cyane abanyakubahwa basanzwe barongoye igihugu cyacu, abategetsi bakomeze kubandanya n'Imana ibaje imbere mu kubazigama no kubarinda, mu kubandanya bafata ingingo nziza zibereye kandi nziza zifasilita umwene gihugu, umwirimizi uriya wese yitwa kari ku gatumba. Nukuri turabashimira. Action. Novuga yuko urabona yuko uno murima turiko turashiramwo ifumbire, harimwo ibiyoba, harimwo ibigori, harimwo n'imyumbati, kandi harimwo n'ibiterwa vy'ibigazi. Rero ibiterwa vy'ibigazi iyo abikiri bito bito, umuntu ashobora kurimiramwo ibindi biterwa nta na kimwe. Iyo biteye kuri entekare isanzwe izwi,
ukabiha distance nini bashobora guteramwo ibindi biterwa vyo twita ibiterwa mbumbarugo atana kimwe nk'uko muriko murabibona ngaho. Ariko iyo ari ibigazi biteye vyegeranye nko kuri distance ya 5 metre gutyo, bimaze gukura no kuvuga bimaze nka 4 ans, nta kindi giterwa kiba kikijamwo kubera biba vyamaze gusakara isi, kuko birya bindi biterwa vyo munsi bica bibura lumière, hagacabaho biologiquement bavyita competition, hacabaho competition. Iyo competition rero igiye kuhaba kubera yuko ikigazi coco kiba cafutse, no kuvuga coco nico kiba kiganje, ibindi biterwa vyose ntivyobaye. Ariko nkaha ahari umuco mwinshi, kuko nivyo birimwe mu byo twamanje kuraba, ibigazi biri intercale kuri distance nini cyane, usanga ari nko mu ma 10 metres canke 12 metres, nukuri turateramwe ibindi biterwa mbombarugo nk'uko mubibona. Murabona uno munsi ibikorwa twa twateguye kwino genekezo rya 30 kwezi kwa11 2021 mu ntara ya Bubanza, komine Rugazi, birangiriye ngaha. Urabona imvura icirutesha, tukaba dugira dusubire muhira ku muhana kugira ngo dutegure ibindi bikorwa tuzokora ku munsi w'ejo, kuko twa dufise kalendriye y'isomene yose y'ahantu hatandukanye nshobora kuja gukorera. Nkuko mwabibonye ibikorwa ukuntu vyagenze uno munsi w'igenekezo rya 30 z'ukwa 11 2021, ibikorwa vyo gushiramwo ifumbire fertilizer muri bino biterwa vy'ibigori kirarangiye cuno munsi. Hama abanshimiye by'umwihariko television Agro TV kukuntu badahengeshanya mu kumfata mu mugongo mu bikorwa vya misi yose, ndetse nkuko muriko murabibona. Nukuri ndabashimira vyimva mutima n'ukuntu bakomeza kwitwaririka ndetse no mu guhagurutsa Burundi rwaruka, kugira ngo babone yuko tudakwiye kuzera inze hirya no hino twirirwa turatwara amadosiye ngo dushaka ubuzi. Turashobora kwikreyera tukiremera akazi natwe nk'urwaruka nk'abarundi, nkuko tubibona no mu bindi bihugu bigenda, natwe birakunda twese, nkuko na nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu General Major Evariste Ndayishimiye bivuga ngo turi kumwe twese ngo birashoboka. Natwe dufatanya mu nda nk'urwaruka n'ukuri birashoboka. Ndashimira cyane Agro TV.